ni bultani tagarara ruftali gamani ha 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 afana mo pawara chayuwa chawa gane da di gudira gane juwa fafana buwa gama kenyani ha hawa sakeya ifsa kenine jaja sutabiya kakaba jajuwa la lemiko mama matiko nagajuwa tari mota unda polisi awa aboma gudina nagajuwa tari saisi na maya tatiba bena umato taunda video warane radio takenya ya evgina ya tinipsina sa hatmeduva sa hatmeduva saisi belena kaole viwashana karna ijana lalagu ananaga fungana fufata alawana nanama half kana gagawa go basik la uga chakol eva kalak katakol go basik la leba chakol eva kalak katakol kwa tabusi kwa tabusi kwa mana skos ma not ante go best terasatebal ante go best terasatebal enit vela bevatet veval achi go best terastabami betelo bilash Tamil Nami Mama Rasabra Lagavagor Mama Rasabra Hagavagor Enema Senawi Sama Meme Egacho Asame Mikus Ita Ejacho Galam Sacho Sacho Tamari Nanga Tamari Hune Avesitamu Sitastasitu Felu Andera Estestamentu Chabcha Waduki Fatan Kudanes Amaringa Kongochina Menga Kadu Gawa Tolo Bekanya Vidala Ita Yamedas Yamiga Unacha Esana Cinema Enema Vidala Nawa Tanukaya and the Godas one does to my salad Adaha Shukati Masalat Manasina Lalet Share Jangalata Bado Share Jangalata Kunto Share Anybody of Garage Lagavani Salet Tagged just a good salad Tagged just a good salad Adibaredu Shadow and Deva Toko Dame Make a 2 alpha Simple Adibaredu Shannon and Gava Toko Dame Make a 2 alpha Sadi 2 alpha Sadi 2 alpha Simple Adibaredu Sadi 2 alpha Alpha 2 alpha Sevo nasso stavat, just with Sandavat, I'm a Siatella, say just a fasa, said a Timizana, Fancy sodas, I to see, if to see, not to swear, not to touch, until touch as him too, as him to Vasa, I'm Joe Navilas, and judging nature, I Prophet Giant, Akam Salah, Bad Melasses, Akam Salah, so sad body, hair, forehead, eyebrow, eyelash, eye, ear, nose,
nostril, mouth, lip, nostril, mouth, lip, teeth, tongue, chin, neck, shoulder, chest, back, abdomen, leg, back, tail, neck, ankle, forehead, arm, elbow, hand, feet, fingers. ስናዳመጣችሁ እናመሰግናለን። ተፈተዱ ጉዳዳላችሁ። Thank you for listening.